When I am afraid, trust God. When you are afraid, trust God. Salig sa Ginoo. Ayaw na paghuna-huna og nibisan kinsa. Kundili, gusto sa Ginoo nga musalig ka sa iya una. Dili kay mas musalig pa ka ni Tarpulana, musalig pa ka ni Pag-asa, ni Card, ni Rhea, ni Mamang Jai. Trust God. Ang challenge niya, trust God. When you are afraid, trust God. Walay lain word ring nga gigamit. Wala ningon diri nga trust the doctor, trust the hospital, trust the card, trust the Pag-asa. Kundili ang hagit riya trust God. Salig sa Ginoo. Sa panahon nga ikaw mubati og kahadlok. And Isaiah chapter 40 verse 31 nag-ingon, but those who trust in the Lord will find new strength. Sa diha nga ikaw mubati og kahadlok, unya musalig ka sa Ginoo, makakaplag ka og bag-ong kusog. They will soar high on wings like eagles. Mulupad ka sama sa agila. They will run and not grow weary. Mudagan ka pandili ka kapuyon. They will walk and not be faint. Dili ka maluya. Mulupad daw ka sama sa agila. Mudagan ka pandili ka kapuyon. And mulakaw ka nga dili maluya. Oh. See? Gusto ka nga dili maluya? Gusto ka nga dili kapuyon? Trust the Lord. Saligi ang Ginoo. In 1 Peter chapter 5 verse 7, give all your worries and cares to God, for He cares about you. This is a command. Usa ni siya kamando nga pulong sa Ginoo. Wala dili ni siya pulong nga adunay pagpili. Usa kini kamando nga niingon diri sa 1 Peter 5:7, give all your worries to God. Because He cares for you. Give all your worries and cares to God, for He cares about you. Ihatag, itugyan ang tanan nimong mga kabalaka o panginahanglan diya sa Ginoo, kay ang Ginoo nagpakabana kanimo. Sugo ni siya. Wala kay choice ni ini but to give all your worries and cares sa ato ang Ginoo. Why? Because He cares for you. Manang ayaw gyud baliwalaa ang Ginoo sa diha nga maabot kanimo ang kahadlok. Unsa man ang makapahadlok kanimo, igsuon, trust God, because He will give you new strength and you will soar high like eagles, and you will run and not grow weary, and you walk and not faint. So give all your worries and cares to God, because He cares about you.